Haino hai naka checking o aswkma jorao khungsa truck malkhungo bichra sidi kwran manjakha. Logi logino romjakha malkhungni malkhung sonai. Patimung pha salphungo Ambasa thanani Betbagan amchaio. Pha salphungo Ambasa thanani Betbagan amchaio naka checking achukmani Ambasa thanani police. Abo bai khungsa truck malkhungo manjakha bijra sidi kwran. Patimungo twi Ambasa thanani SDPO Suman Majumdar saka, puila police truck malkhungno nugwi suspect wngma bai malkhungo checking khlaijakha. Aboni yagulo manjakha 59 package bijra sidi kwran. Patimungo police swngphiningma bai sawi mankha a malkhung Shillong wngwi Guwahati o thangna kok tongmani. Tam manjakha? Acha, kok hwnkhe to chwng to oro tini naka gate o Dulubari Betbagan, o jaga o naka ekta gate post tongo, check post. Hwnkhe chwng 5ta baji ni simi phaikha, ang hwnkhe ani Ambasa thana staff, GR staff, including TSR. Hwnkhe oro check khaikha, check khaikha hwnkhe ekta truck, gari phaikha khali hinwi Agartala ni hoite. Te jang Assam thanai gari. Hwnkhe er moddhe number, duita number lagaijak tongo. Hwnkhe ekta number hwnkhe to Assam state ni, ekta kaisa hwnkhe bo Punjab ni. Hwnkhe driver no swngkha, driver no swngkha hwnkhe je document phunukdi, hwnkhe gari ni document phunuk manliya bo. Hwnkhe online o chwng search khai naikha, search khai naikha hwnkhe document lapse. Hwnkhe er moddhe je driver no chwng atok khiye, erpore chwng gari rok tolasi khaikha, tolasi khaikha hwnkhe no chamber tember gari mankha. Chamber bisingo no je sondeho wngkha, naidi, naidi, naidi hwnkhe no bo gaja approx 59 packet, 59 packet approx 590 kilo wngnai, aswk chwng recovery khaikha, er moddhe chini thana ni officer rok phaikha, bosongno mal recovery khaikha ta. আমাদের কাছে একটা ইনফরমেশন ছিল, একটা পিবি নাম্বারের গাড়িতে ক্যানাবিস যাচ্ছে বলে। তো অ্যাকর্ডিংলি এখানে যে আমাদের নাকা পার্টি ছিল, ওরা এই গাড়িটাকে ইন্টারসেপ্ট করে। ইন্টারসেপ্ট করার পরে এই গাড়িটা সার্চ করা হয়। এটার মধ্যে ইনোভেটিভ চেম্বার বানানো ছিল গাড়ির ফ্লোরের মধ্যে। তো সিআরপিএফ 71, এই 140 জওয়ানরা এবং আমাদের টিএসআর জওয়ান এবং আমাদের থানার যে ইয়েরা ছিল, অফিসার এবং ম্যান ছিল ডিআর থেকে, ওনারা এই গাড়িটা তল্লাশি করার পরে গাড়ির মধ্যে যে ইনোভেটিভ ক্যাভিটি ছিল, এই ক্যাভিটিটা আনার্থ করতে পারে। তো এটা ফ্লোরের মধ্যে ছিল। ওই ক্যাভিটির মধ্যে আমরা 59 packets of cannabis আমরা রিকভার করতে পেরেছি। ওয়েইং করে দেখেছি approx 590 kilos of cannabis আমরা পেয়েছি। তো এটাতে যে ড্রাইভার ছিল শুভ দেববর্মা, ওনাকে আটক করা হয়েছে। বাকি আমরা তদন্ত করে দেখছি কী হয়েছিল। আর আমরাও দেখছি কি আনুমানিক কত কেজি? স্যার, কত টাকা? মার্কেট ভ্যালু কত? 590 কিলোস হয়েছে। Market value minimum আপনি 10,000 করে মিনিমাম কেজি আজকাল বিক্রি হচ্ছে, তো সেই হিসাবে যেটা। Bureau Report, Chini Khorang.